Yun o. Dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa Million Petals. Bilis ni Heidi oh. Yan. Yuhuu! Morning, honey. Morning. Abot dito tumoy sa yung bukid. Ano ni si tayo yan. Push han, push. Push ana. Break pod. Sige. Damn, oh, di ba? Kailan sila? Break pud sa gamay. Igo. Ayaw nagpidal. Diyan ni, kaya mo yan hani. Doon ka balikan dire patapos doon sa kabikas. Tayo. Yan. Sige. Pwede ka mo tukod. Kaya kabot man ani mo. Ay nagkusga sa hinahinay sa. Sige, hinahinay lang sa. Isa pa. Now, balik. Pwede na eh. Sige. Tindog ha. Sige, break. Sa likod gamay. Lubag, anak. Sige. Pump. Break ba, break? Karon niglubag na mo dito gamay. Break ka gamay para makaanak ka. Sige. Gi. Oh. Gi. Kita sa. Okay. 1, 2, let's go. Tandog. Push. Oh, Jesus. Tindog. Push. Pag-anan, push. Oh, break. Dito sa ibabaw gamay. Aron di ka ma-short. Dito gamay ibabaw. No? Sabi. Yan. 1, 2. Tayo. Push. Babaw ra. Short ka diha. Oh. Dewa. Basta mo kung dapat yan. Dili na kamo. Pida. Ay, di mo na yung pidal, no? Oh. Galing. Go. Yo! Damn! Nice! Damn! Nice. Okay. Go. Yan na. Apply gamay break. Ana. Oh. Ana. Basta ayo pedal kay masangit ang pedal sa kuan. Lingkod. Oh ana, tama tong tiil mo han. Tama tong tiil. Grabe ang abug no, nangatagakan. Mama kapunso ha. Pulbaan ko ba? Go. Na, tama na yung tiil. Na, ilang hinala sa i-post. Okay, i-post lang yun, i-post. Timas. Ginan.
Nice. Yan. Honey. Kaon ta kaon. Nagutom na. Gutom na si Heidi, oh. Oh, nakaya yan yung downhill. Yee. Pero wala pang video, mamaya pa. Ilang beses nating balik. No. Alright. Galing, no? Kain. Ulam namin. Yan, isda. Salmon at bure. Kasi walang restaurant dito. Kailangan pala dito magdala ng pagkain kasi wala ng pagkain. Coffee lang, meron lang coffee. Diba? Mahal din yung baon-baon ta. Yeah. Ayan. Karugamo Upper. One way. Green course. Okay? Come on. Come on. Nice. Nice. Berm. You. Oh, come on, man. Okay. Brake. Apply. Nice. Nice. Yeah. Come on. Come on. Up. Stop. Ito na si ID, oh. Downhill yan, ha. Tayo. Drop. May drop yan. Yan. Pasa kasi. Sige, ikaw. Sige, tandaan lang. Modulate. Brake. Go. Sige, kaya yan. Sige. Hindi, kaya? Sige. Roll lang yan, roll. Yan. Roll and roll. Sige. Pedal. Pedal na sangit. Ligid to, pedal. Pedal, come on, sige. Yun. Oh my gosh. Ah, nice. Slide aning full brake. Yan. Sige, roll. Come on. Ah, taasa ani oy. Kaya? Taas. Kaya. Jangan dicari. Okay. Di, kaya yan. Di, yan. Tayo. Sige, kaya dyan. Tuloy lang, sige. Yan, kaya, tayo. Sige. Oh, kana. Damn. Sige, tuloy, dito. Sige, dyan. Oh. Sige. Walang break. Oh boy. Ibay ka na. Coba. Sarap ng buhay ni Heidi, oh, naka-downhill. Oh, ano? Kaya nyo yan? Heidi yan, ha, downhill yan, ha, KTR, ha. Damn. Sa PTR, uy.